Malawi Brief. Siyoto ndiye ndifuna ndongeze banena kuti mafumu a Central Region achinyamata nonse anthu nonse mmene munavotera pano munavota pose kumwera mune simukudziwa Central Region avota kwambiri pose kuti kodi kumwera ndiye kuti DPP yasanduka chani kodi chikho chapakati tikuvana ambuya kutsogolera Central Region tikufuna mupindule inu anthu a Central Region sindilola iliyo kuti mufundika sizitheka iyayi DPP asaidi nawoso andale posa asaidi naiwala DPP ene mumadipita muthalika mwalira ndimbwera alipita muthalikayo musiyatu zimene zikutsati kumangani DPP pita muthalika safa mpaka 27 wo mulungu amampatsa munthu atakoza kale zoyenerera pita ambuye adadziwa kuti munthu ali akhale president pano amalize 5 years akoze tsiku la Malawi tikunena pano mafuta ali ngambwingambwi fertilizer so nayenso anakugula pakali pano moyenerera nayonso mvula yatandinso kodi yayamba kudalitsa kuposa pamenepo ndimafuna mtelo kunena kuti moya kunjaku koma muli anthu ena amene apatsidwa maudindo mwamwayi chifukwa cha mabodza kwa Profesa Arthur Mutharika koma palibe ntchito imene agwira tikukudziwani kumene kwako musiya zopusaso mukapitiliza nditumiza nyamata ndinaja madambi ako nyamata maofisi mwanu tikufana zimene zoti ndinanyamata akundatumiza akunyamata maofisi mwanumo chipwana chimene musiletu anyamata amene agwira ntchito akwana apindule DPP nsambe ile professional kutiko mbele magwira ntchito mlani kutiko inuyo mbele magwira ntchito mlani kutiko inuyo anthu opata achibwera musiya zimenezo musanamize Profesa Arthur Mutharika iyayi tinakamenyera finakisala kumenyera kwambiri kumchinji kuchene kukudawo kumchinji kuchena magalimoto tiyani anthu ndimalofe anthu ndimulali kuti kwenuyu mumathawa pano makhalako pano mpena kuti iyayi ife ndaodziwa ntchito yakeji ntchito yakeji ndiyo DPP tikunena manena kuti chinthu chitachivutikira ifeyo zopusa musiyeni kumene kwako musireni osenatira mabodza kwa bwana tikudziwani pana nyamata ambirimbiri amene avutika pano tikuwaona aliyense akwana apindule tikufana kodi achisala ino ndine tili mkati anthu amene alibe ntchito tathandize tikufana apo alipo anthu ambiri apita ntchito kuwa kuvutikawo nawo sanapindule tikufana DPP ine pano ndawina ngati MP heti anthu akundandira ambe akutsogolereni ndiye wina adapita kumeke kuonana kuti ine ndaluza akuti ayikunalisira konse ambirimbiri atonanga yekha nde ine madana kundipusitsa nabiro khothu kadandaula
kuti taonani zinthu izi zili motani. Mwachisomo cha Mulungu khoti linagamula kunena kuti ndawu ine ndine Megi iulutse zimenezozo ndipo ine ndine MP wakuti kodi wakuno. Ndibibiwe MP wakuno ndi ndani kodi? Ine. Komanso ine ndimathokoza Peter Banda akhasa ali kuti bwera kuno. Maimedi bwera kuno. Ndibibiwe kuno uyu ni kansala wakutsiriza kweti. Awa na kansala kuti kodi akuno. Koma ndinaona kuti anthu wamwe mmodzi akhale kansala ndenda kambirana amayiwa mwathokoze kwambiri adati ayi bwana atsogole Peter Banda eti mayi wanga chikondi ndipanena kuti ayi Peter Banda atsogole. Komene ife yothokoza kuti ndili bize kupanga mavoti apite Montali ka Central Region amene amayenda kuno na nthawiri. Ndibibiwe kusesa pambira nyumba eti kumalisa ndani kodi ndende mbakosa kuno napatsa ndathesa kuti akhale meya uyu ndapangira kampeni mpaka watati kodi wawina kuleloko bendera ya meya petu ndiliso kusitirisa kuliso kodi sitsukwa pakodi enebo ndechitukuwa kunoko mafumu akoko